hi. Hello. Say hi, mommy. Hi, mama. Hi, mama. Ha ha ha. Post natin sa video. Say hi, mama. Ta. Ah. Kuku. Kuku. Sino na tikisili? Who's the tikisili? Yo. Ha. Yeah. Kick. Ha. Say hi. Say hi. Ha. Say hi. Hmm? Ang daldal mo pag morning talaga eh, no? Ang dami mo kwento eh. Ay. Kuku. Yun nga eh. Yun nga sabi ko rin eh. Chap. Yo. Ang dami mo sinasabi pag morning. Pag gabi namumuyat ka eh. Yay! Dancing baby! Hi, Chung! Sige, ano pa? Ano pa kwento mo? Oh! Habi Chung. Oh! Cheese! Sino yan, Pogi? Sino yan? Huh? Who's that, baby? Oh, you the baby ka din. Yan, didila ka pa. Didila ka pa. Wala ka nga ngipin eh. No, bye-bye. Taas mo kilay. Hi, what's wrong? Ha? Hindi ka naman nagsasalita. Wala ka lang talaga eh. Nilala ka lang talaga eh. Ha? Kadaldal mo. The dancing Kaden. Chong. Brrrr. Shing. Brrrr. Bulaga. Dahil mo ng video. Lagi ka na sa internet. Sikat ka na talaga eh. Ang daming nag-watch sa'yo talaga lagi eh. Pogi talaga eh. Hindi. Oo. Ano? Papa. Ang daldal mo ng puro ungot eh. Puro ungot eh. Kaden talking. Babay ka na. Bye-bye, mama. Bye-bye, mama. Ayun na, may hand pa. Bye-bye. Bye-bye, mama. Bye-bye. Yan, bye-bye, mama. Bye-bye, Kaden. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye talaga. See you later. Ang bad nga yung ganun pa yung mukha. Bye-bye ka na, bye-bye. Ay, tut, inaantok. Yun na, signing off. Kaden, Malakay, signing off. Bye-bye.